jõme, et me peame täna terve päev siin koristama. Ongi ma võisin praegu kodus maha. Tuleb, miks sa rääkisid kõigi sisse? Aga süüdistage üksteist. Hakkame koristama, vaadake, kui palju see teha. See see tahtnud. See see tahtnud. Ma ei viitsi. Kuna on seda lappi, kui on laudupilt kõik? Näe, siia. Aitäh. Sa võiks lappi enne märjaks teha. Kuule, see... Oota! Sa käib seda piisama ka. Kahvus ei läinud teid. Oh,
oi, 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 oi. Huh.